Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫулталӑк кӑтартӑвӗсем Патшалӑх Канашӗ правительство ӗҫӗ-хӗлне хакларӗ. Кило ҫурӑ наркотик Шупашкарта сиенлӗ хутӑш сутакан пӗр арҫынна тытса чарнӑ. Сӑвӑҫӑ ятне асра тытаҫҫӗ. Чӑвашсен паллӑ поэтне Анатолий Смолина халалласа унӑн тӑван тӑрӑхӗнче Куславкка районӗнче поэзи уявӗ иртрӗ. Республикӑн тӗп финанс документне тӗплӗ хатӗрлесси тата ӑна ҫирӗп пӑхӑнасси, патшалӑх пурлӑхӗпе тухӑҫлӑ усӑ курса хысна тупӑшне ӳстересси, халӑха пурӑнмалли хӑтлӑ условисемпе, ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтересси ҫакӑ йӑлтах республика правительстви умӗнчи ӗҫсен пӗр пайӗ ҫеҫ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев иртнӗ ҫул Министрсен Кабинечӗ мӗнле ӗҫленине каласа пачӗ, правительство ӗҫне е республика аталанӑвне Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче тишкерчӗҫ. Бюджет тупӑшӗ иртнӗ ҫул малтан палӑртнинчен 1% ытларах пулнӑ. 2015-мӗш ҫулпа танлаштарсан вара ӳсӗм 10%. Ҫакӑнта промышленноҫ предприятисен тӳпи пысӑк. Вӗсенчен вуниккӗшӗ импорта улӑштарас енӗпе ӗҫлет. Инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ май 2000 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Ял хуҫалӑх таварне туса илесси те кӑштах ӳснӗ. Анчах кунта туса илнӗ тавара тепре ҫимӗҫ иличчен упрасси пӗлтерӗшлӗрех. Юлашки виҫӗ ҫулта вӑтӑра яхӑн пахча ҫимӗҫ управӗ тунӑ. Республика Пуҫлӑхӗ тӗрлӗ тытӑмри ҫитӗнӳсене ҫеҫ мар, ҫитменлӗхсене те палӑртрӗ. Вӗсене татса парас тесен кӑҫал мӗн тумаллине асӑнчӗ. Пирӗн пур пӗр ҫитменлӗх вӑл ҫурт-йӗр тӑвасси кӑшт чакни вӑл пирӗн республикӑран килмест. Вӑл ҫыхӑннӑ хамӑрӑн Россия Федерацийӗнче кризис, экономика кризисӗпе ҫыхӑннӑ. Пирӗн республика ытти кӳршӗ республикӑсемпе танлаштарсассӑн ҫурт-йӗр тӑвасси лайӑхтарах-ха танлаштарсассӑн. Конечно, пире вӑл пӑшӑрхантарать, вӑл енӗпе правительство ӗҫлет, эпир те ӗҫлетпӗр строительсем. Ман шутпа вӑл вот ҫак тепӗр ҫур ҫултан ҫулталӑкӑн иккӗмӗш ҫур ҫулӗнче вӑл кӑшт ӳссе пырать тесе шутлатӑп. Мӗнпе вӑл ҫыхӑннӑ? Вӑл ҫыхӑннӑ пӗрремӗшӗ чи малтан ипотека тепӗр. Ипотека кредитне пирӗн Россия Федераци правительстви мӗнле майлаштарса ярасси. Михаил Игнатьев наци телевиденийӗ куракансен йышне ӳстернине те палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тулли отчетне паян 21 сехетре пирӗн эфирта курма пултаратӑр. Паян Шупашкарта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи прокуратура ӗҫченӗсен семинарӗ иртрӗ. Ӑна Раҫҫей прокурорӗн ҫумӗ Сергей Зайцев ертсе пычӗ. Унта бизнес прависемпе интерессене хӳтӗлесси пирки калаҫрӗҫ. Пӗлтӗр ку енӗпе саккуна 30 000 хут пӑснине тупса палӑртнӑ, 6,5 должноҫри ҫынна явап тыттарнӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем патшалӑх контракчӗсене пурнӑҫланӑ чухне йӗркене пӑснине, вӑхӑтра кирлӗ хутсемпе тивӗҫтерменнине палӑртнӑ. Тӗрӗслев ирттерме чарнӑ тӗслӗхсем те пулнӑ. Республикӑра 50 000 яхӑн предприниматель тата уйрӑм ҫын тытса тӑракан предприяти ӗҫлет. Михаил Игнатьев предпринимательствӑна аталантарасси Чӑваш Енре правительствӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи аталану енӗпе ӗҫлекен канаш ларӑвӗнче те бизнес аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ. Унта приоритетлӑ проектсем мӗнле пурнӑҫланине пӑхса тухрӗҫ. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче усламҫӑсене уйрӑм чӳрече мелӗпе йышӑнма пуҫласшӑн. Уйрӑмах нумай ҫын килнӗ вӑхӑтра харпӑр ӗҫпе юридици сӑпатне регистрацилеме тата ытти патшалӑх пулӑшӑвне илме предпринимательсен вӑрах кӗтме тивет. Ҫӳп-ҫапа тирпейлесси ҫеҫ мар, унпа тепӗр хут усӑ курасси те пӗлтерӗшлӗ. Паян Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫӳп-ҫапӑн 8 процентне тирпейлеҫҫӗ. Ҫак кӑтартӑва 20 процента ҫитермелле. Михаил Игнатьев ку ыйтӑва ялсенче те ҫывӑх вӑхӑтра татса памаллине каларӗ. Ҫӗмӗрлепе Канашра та ҫӗнӗ йышши полигонсем тума палӑртнӑ. Тепӗр пысӑк проект – ял тӑрӑхӗсене аталантарасси. Ял хуҫалӑхӗ тата кунти инфратытӑм пӗр-пӗринпе уйрӑлми ҫыхӑннӑ. Ҫӗнӗ производство уҫакансене шыв, электроэнерги тата ҫул кирлӗ. Унта ӗҫлекенсене вара пурӑнмалли хӑтлӑ условисем. 2020 ҫул тӗлне агропромышленность тытӑмӗнче 153 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртмелле. Унсӑр пуҫне 43 ФАП, 16 клуб уҫма палӑртнӑ. Газ, шыв кӗртессипе тата ҫул сарассипе проектсем пур. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлани ял хуҫалӑх таварӗн экспортне ӳстермелле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Шупашкарта Пӗрле террора хирӗҫ акци иртет. Ӑна Питӗр хулинчи метрора пуйӑс сирпӗтсе шар кӑтартнине сивлесе йӗркелеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, иртнӗ тунтикунхи синкерте 14 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 40 ытла ҫын суранланнӑ. Акци тӗп хулари республика лапамӗнче 11 сехетре пуҫланать. Унта кашниех хутшӑнма пултарать. Пуш уйӑхӗнче Пӗтӗм Раҫҫейӗпех наркотикпа алхаснине хирӗҫлесе ятарлӑ акци иртрӗ. Йӗрке хуралӗнче ӗҫлекенсем вилӗм кӳрекен наркӑмӑш сутакансене тупса палӑртма халӑхран пулӑшу ыйтрӗҫ. Акци вӑхӑтӗнче республикӑра пурӑнакансем ҫакнашкал алӑ яхӑн тӗслӗх пирки пӗлтернӗ. Полици ӗҫченӗсем пурӗ 300 грамм сиенлӗ хутӑш туртса илнӗ, 44 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫак кунсенче наркополицейскисем Шупашкарта наркӑмӑш сутакан тепӗр ҫынна тытса чарнӑ. Республикӑри шалти ӗҫсен министерствин наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен управлени ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, унӑн автомашининче пӗр килограмм ҫурӑ спайс пулнӑ. Ҫак хутӑшран пиншер ҫынна минретмелӗх наркӑмӑш тума пултарнӑ. Полици ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, наркоусламҫӑ ҫакнашкал хура ӗҫпе пӗлтӗрхи юпа уйӑхӗнчен аппаланма пуҫланӑ. Арҫын тавара курттӑмӑн туянакансемпе ҫеҫ ӗҫленӗ, клиентсемпе интернет урлӑ ҫыхӑннӑ. Наркӑмӑшла хутӑшсене вӑл алӑран тыттарман, тавара ӑҫта пытарнине маларах пӗлтерсе хунӑ. Туянакан вара палӑртнӑ вырӑна пырса илнӗ. Наркотик туянакансем укҫа-тенке электронлӑ енчӗк урлӑ тӳленӗ. Халӗ саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем пирки уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫак кунсенче Раҫҫей пенсионерӗсен союзӗн регион уйрӑмӗн ертӳҫи, полуобщество деятелӗ тата вӗрентекен Валерий Сапожников 75 ҫулхи юбилейне уявлать. Юбилера саламлама ӗҫтешӗсем, тӑванӗсем, тус-юлташӗсемпе студентсем пуҫтарӑнчӗҫ. Валерий Сапожников Елчӗк районӗнчи Тӗмер ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Пӗчӗкренех ӗҫ тӗлне пӗлсе ҫитӗннӗ, колхоз ӗҫне хутшӑннӑ. Вӗренӳ туртӑмӗ пысӑк пулнӑран Уссурийскри педагогика институтне вӗренме кӗнӗ, унтан Приморье тӑрӑхӗнчи физикӑпа математика учителӗ пулса тӑрӑшнӑ. 22 ҫулта шкул директорне лартнӑ ӑна. Малалла пурнӑҫ кустӑрми ӑҫта кӑна илсе ҫитермен пуль. Чылай ҫул Валерий Сапожников патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ, вӗрентӳ министерствинче вӑй хунӑ. Вӑл пуҫарнипе пирӗн республикӑра Зарница тата Орленок вӑййисем йӗркеленнӗ. 2004 ҫултанпа вунӑ ҫула яхӑн Шупашкарти Никольский ячӗллӗ педагогика колледжне ертсе пынӑ. Валерий Васильевич малтанах вӑл ҫынлӑха мала хӑварса ӗҫлет, пурӑнать. Вӑл кана тӗрӗс сӗнӳсем парать пире ҫамрӑксене. Вӑл маншӑн кӑна мар, ытти нумай ҫӗршер директоршӑн вӑл чӑнах та вӑл тӗслӗх пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та вӗрентӳ системинче вӑл улӑп тесе калама пултаратӑп ӑна. Пултаруллӑ ҫын пуринчен те маттур тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Паян тивӗҫлӗ канура пулин те Валерий Сапожников Раҫҫей пенсионерӗсен союзӗн регион уйрӑмӗн ертӳҫи пулса тӑрӑшать, общество ӗҫне те хастар хутшӑнать. Уявра Валерий Сапожников ячӗпе чылай ырӑ сӑмах янрарӗ, Хисеп палли ордена илме тивӗҫ пулчӗ. Чунӗпе ҫамрӑк, кӗлеткипе патвар, пурнӑҫӑн кашни саманчӗпе савӑнма пӗлекен ҫын вӑл. Сыпал город глубоко залегся Выходи, выходи скорей, кто молод, безудержную лепи. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Сергей Адушкин. Чӑвашсен паллӑ поэтне Анатолий Смолина халалласа унӑн тӑван тӑрӑхӗнче Куславкка районӗнче ҫулсерен поэзи уявӗ йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхипе вӑл пиллӗкмӗш хут иртрӗ. Шкул ачисемпе аслисем поэтӑн тӗрлӗ вӑхӑтри хайлавсене вуларӗҫ. Анатолий Смолин Куславкка районӗнчи Шӑнчас ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл ҫаврӑм, кӗтрет кӗтесӗ, ҫӳретпӗр Ҫеҫпӗл ҫулӗпе тата ытти нумай кӗнеке авторӗ. Ҫеҫпӗл Мишши, Ҫемен Элкер, Митта Ваҫлейӗ, Марфа Трубина ячӗллӗ премисен лауреачӗ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Шел, вӑрӑмах пулмарӗ поэт ӗмӗрӗ. Ҫапах вӑл нумай ҫырса хӑварма, чӑваш поэзине тарӑн йӗр хӑварма ӗлкӗрчӗ. Вӑл яланах хампа юнашар. Пилӗк ҫул ӗнтӗ ҫуккӑ вӑл. Уйрӑлса кайрӗ шел пулинчен пирӗнтен. Питӗ пысӑк хуйхӑ килсе ҫапрӗ пирӗн ҫемьене. Мана та, хӑйӗн ачисене те. Анчах та эпир аптӑрамарӑмӑр, хуҫӑлмарӑмӑр. Малашлӑха пӑхатпӑр. Пире паян ҫак уяв питӗ хавхалантарать. Чӑтӑмлӑх кӳрет. Ҫынсене пӑхатӑн та, уйрӑмах пӗчӗккисене, мӗнле вӑйлӑ вулаҫ, тухаҫ, ҫавсене пӑхса ларса хавхалану кӗрет. Сӑввисене Анатолий Смолин чӑвашла та, вырӑсла та ҫырнӑ. Икчӗлхелӗх чӑваш литературинчи ҫӗнӗлӗх мар. Ҫеҫпӗл Мишши, Петӗр Хусанкай, Геннадий Айхи чӑвашла та, вырӑсла та шӑрҫаланӑ. Михаил Федоровӑн Арҫури балладине Константин Ивановӑн Нарспи поэмине куҫарса вырӑс вулаканӗсем патне ҫитернӗ вӑл. Анатолий Смолинӑн поэзийӗ хӑйне евӗрлӗ, тарӑн шухӑшлӑ, витӗмлӗ те сӑнарлӑ, ҫав вӑхӑтрах ансат та. Вӑл чӑваш халӑхне, чӑваш чӗлхине, тӑван ҫӗре хисеплесе юратни кашни сӑвӑ йӗркинче палӑрса тӑрать. Ҫынсене савӑнма кирлӗ сумлӑ сӑмах, ан ҫырах ыр чуна таптаса. Сӑвӑна халӑха хурапа ансӑрла, пултӑрах вӑл ялан тап-таса. Паллах, ун чӗлхи пуян, вӑл питӗ нумай сӑмах пӗлет. Ахӑртнех вӑл чӑваш словарӗсене пурне те пӑхмасӑр та пӗлетчӗ пуль. Анчах та ӑна пӑхмасӑрах вӑл кашни сӑвӑ ҫырнӑ чухне сӑмахсене тепӗр хут пӑхса ун пӗлтерӗшне тарӑнрах уҫса парас тесе ӳркенместчӗ вӑл. Словарь уҫса пӑхатчӗ, тӗрлӗ танлаштаруллӑ словарьсем. Ҫак кашни сӑмахӑн тӗшшине, пӗлтерӗшне тӗрӗс те пуян ҫитерес тесе вӑл тӑрӑшатчӗ. Вӑл сӑмахпа, чӗлхепе питӗ нумай ӗҫлетчӗ. Юрӑ – чӗре парни. Вӑл ҫынна юратакан, хӗвел пайӑрки пек ӑшӑтакан чӗрере ҫеҫ ҫуралать. Анатолий Смолин сӑввисемпе Филипп Лукин, Петр Федоров, Юрий Кудаков, Геннадий Маркианов, Надежда Заводскова тата ытти композиторсем пысӑк туйӑмлӑ юрӑсем нумай ҫырнӑ. Анне ҫутӑ тӗнче юрри вара халӑх юрри пекех пулса кайрӗ. Аннене суйламаҫҫӗ, аттесен вӑл ырӑ. Аннене хурламаҫҫӗ, вӑл ҫуратнӑ пире. Эс аннешӗн юратнӑ, кашнине чӗререн. Ӑшӑ туйӑм варатнӑ, юрласа кӗҫсерен. Сӑвӑ конкурсӗнче палӑрнисене Хисеп хучӗсемпе, сертификатсемпе, кубоксемпе чысларӗҫ. Хӑнасем Анатолий Смолинӑн тӑван Шӑнчас ялне те ҫитсе килчӗҫ. Поэт ҫуралнӑ ҫурт ҫине асӑну хӑми ҫакрӗҫ. Ачаран чупса ӳснӗ урама Анатолий Смолинӑн ятне пачӗҫ. Раҫҫей биатлонисчӗсен пӗрлешӗвӗ 2017-мӗш 18-мӗш ҫулхи ӑмӑртусене хутшӑнма тивӗҫнӗ спортсменсен ячӗсене пӗлтерчӗ. Ҫӗршывӑн пӗрлештернӗ командине пирӗн ентеш Татьяна Акимова та кӗнӗ. Аса илтеретпӗр, тӗнче кубокӗн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗнче 2016 ҫулхи раштав уйӑхӗнче чӑваш хӗрӗ икӗ медаль ҫӗнсе илнӗччӗ. Ҫакна та палӑртмалла, пӗрремӗш чупса тухса Татьяна Акимова иртнӗ сезонра Раҫҫей командин пухмачӗнче пӗрремӗш медаль илсе килчӗ. Пӗтӗмпе вара ҫитес ҫулхи биатлон ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнакан Раҫҫей ушкӑнӗнче чи вӑйлӑ 16 спортсмен. Ҫӗршывӑмӑр чысне сакӑр каччӑпа сакӑр хӗр хӳтӗлӗҫ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.